Kazani tako buko tini thai bu phang katal phangsa tuwi phega abongka scarlet jabotica ba. Kazan tako scarlet jabotica ba ni nara phangsa tongai mano phangni phangdam tongai mane phia ba ani arole obono sakang phai mane ekdom puila phai mane kazan tako scarlet jabotica ba. Scarlet jabotica ba nung siniya hongi mano angani sakang sini nei bu tongai mana kazan tako. Phia ba jabotica ba na kosol chini tipra haste wo Thainai buphang tongo kaisa phaljagi bu tongo sengabuna tamo hinlai mela pahila hinlayo pehela hinlayo wanji kokba hinga sengabuno tekrui angsai me tekrui ko ki abo nini kamini kokde na broni kok kaham samane kokde phia ba tekrui rokhini sama khanao barzar rogo inke khajani tako seng sini o pahela ba pehela na kosol chini obotama Scarlet jabotica ba seng scarlet jabotica ba no kai lai nai tabo khazen tako scarlet jabotica ba bolongo thayo buine aro poto bo thayo pia ba sini tripra haste o poto puila kai jai ko scarlet jabotica ba bono seng thairi de man to da thai bono nai nai thayo hini khnao khnama bai kok bai seng puito thanglai mo tongo puito thanglai ye tongo thangna banango puito ta thangdi obo bo kobi kok Kobui kok no nong wan sogoi ako goi nong jabotica barok na paidi sinitir ba haste wo thaya ko ba fia ba thaya ne hini chongo jabotica ba scarlet jabotica ba khajan tago katal thai bu phangna te yang kok sawo kabang borak saje ge mano mogai mano saje ge ang man khajan tago jodi ani kok thai sa phan sai tong en kai kisas subscribe khai jabodi katal phai ne rok tai ani obona kisas share khai ri jabodi Like rina na asakta khasik di asakta khusik di kaisa like rina ni bagi 1 second si nang khazen ta kaisa like ri ri jade kabang ma borang ni thanang like sanjo khazen ta ko bas ka ngata i himna nang nai o kok no chong e khazen ta ko phaidi hinka scarlet jabotica ba tama khani ang no phuna ka khazen ta ko oba bede kabang ma tongmana ni scarlet jabotica ba iko oro tama tongmane oba red hybrid iko oro tai kaisa tong o mai bedek tongmane o scarlet jabotica bor bedek kabang ma tongmang ta singra sokai ka iko na hindi prune khaiberi ka scarlet jabotica ba no prune khlaioi oi kasar ma ja phunungma ni hingke ang saisung video khlai boni bagoi palma yani bisinga jai pal chatai bhai ka sang bono video ma khlai hingke tai kisa prune khlaina khajen ta khokta bo Mo bedek rona rai khibi nai tabo orone bedek kaisa kuisu tongko deksha duksu tongko do bedek na kha deksha hin sakobe mare sinai sakobe mara sinai adi sakobe rawano deksha duksu na mo haik lai jabotica bana bedek kabang nukjagri rina nang khajan tako hinke boto o bedek karagasi thainai bone bai khajan tako nong bono maika bedek nukjagri rina nang nai sungchini kami amche rogo agortla hai agli rogo tamoklai chung pahela no chung 200 kilo roko paisa lai tanai khajan tako Bone bagai chung o jabotica bana kaham ka kayoi chung bono wahai na tai bu kabang rang mari khlai phali man nai je to obo nong shopping mall rogo maya tamane bagai himale bo beshi storage khlai maya na bone bagai na chung sini agortla shopping mall angle nugia ko ang to shopping mall rogo mosama habyanka hammani somoi rogo Nogia ko now zara shopping mall have naira niro ano comment shahar de niro nugzak de oro triprawo jabotica ba ang jabotica ba kaika nona kai di ya khajan ta ko fia ba ngobasa ti ogoi nai som nai nong nai tongdi nong kai man nai ane aro thai mani oklogo tamona kaika himala ngobo Scarlet jabotica ba Scarlet jabotica ba kajani takho Scarlet jabotica ba nong belai khane kutoi tai belai khane nutrients ganang bo belai khane fan ganang bathai sakai kani ne sago samung nangnai
Omahai kok tongo ulo salainai bo hani phaika bo hawa thaiko gi tong tabo jarate bo mai ha rogo thaiko gi tong pia ba tawana di sinitir pra haste hai ha kutongo sal kutongo bo thainai na thainai thaiala tonglag jetu variety bo kaham dakti na thainai bolong ni bu phangphano bo poto thainai khajan ta khok ai do ba hingkai nong bono takai khodi ar jodi nong kaina muso hingkai nong chati okmani kaba hingkai nong bona kai mane khajani ta khok ani green valley plant nursery wo joto insa kabang ko ka thaiso na tu yoi tai citrus na tu yoi chati ok jagi tong khajani ta khok o chati ok mai bisinga kaba ma saya su ya tongo kaba ma nang ya ham ya bufang bo sara paijak bo tongo khibi jak tongo tani khibi tongo nong nogi tongo ang thaiso bufang ra tani khibo citrus bufang ra tani khibo nong bo ang haida kabang ma jaga thokai jagi tongo thokai tongo bona rugina ang kok ma sawo tai nong bai ma gadalo aro saya suya tong khlai nakar sanjau nakar sanmani bising tui tai kisa kok sanai pai thaga khajain ta khok thaisu bu phangrok masing ophane kai mano belai khano kahamsi masing puila ba masing pai thaga kayo hingkle tabo masing sengna sengi tongka tabo thaisu bu phang nong phangsa phungso kai ne ro tui tongka hingkle kai mano masing pai nong February masabo thaisu kai mano kaine ne bagai asok wati kotor nanya phangsa phungso kaina bagi packet kabang ha tongo bone bagi masa masi nong nini gana gini wo pa phal nogo thaisu busa kaham tong hingka nong arane kai pai kai di anyara paina ne khajen ta ko red hybrid nini jaboti kawana tei beskang haina hai malai finai tai bisi kok kabang salia khajen ta ko so samane bisingano tini ani video or mathagiri ka hambai te kolongka